Tus dub no yog Txooj Cawm Ham tus nyob rau sab Kiaj Lwm na. Cab coj nrau nrog rau Vam Kaus Looj tus nyob rau Huab Lug no na. Saib seb nrau li cas na khub no na. Tus dub no yeej tawm hauv Huab Lug no mus thiab xwb na. Saib seb nrau li cas ntxiv. Tus liab no yeej nrau heev kawg nkaus li, ho tus dub los yeej yog ib tug nyuj es tawv kawg nkaus li thiab na. Saib na. Ob yau. Ob yau, nqa kiag ib kub lawm na. Nqa kiag ib kub li no lawm na. Saib yeej nrau cas ntxiv. Ob yau, nqa kiag kub thib ob lawm thiab na. Nqa kiag kub thib ob lawm thiab. Saib nrau cas ntxiv na. Nyuj txawj kawg nkaus li, tus niam tub phab nyuam nyuj me xwb tib si mas nrau txawj kub kawg nkaus na. Ob yau, saib ntxiv na. Tus nyuj daj no ib tug nyuj txawj kub nkaus li thiab. Saib nrau cas ntxiv na. Tus dub no ib yog tawm hauv Huab Lug no mus thiab xwb na, tawm hauv tshav no mus thiab xwb. Saib na, saib li cas ntxiv na. Tawv tiag tiag na tus dub no na, tsis yog tus dub no ces nyob tsis tau li na. Tus liab no, tab sis twb yog tus dub no thiaj tseem nyob tau tsam no na. Tus dub no na. Saib saib yuav nrau cas ntxiv na. Ob yau, lig kiag ib kub ntxiv thiab. Lig kiag li no thiab. Lig kiag li no na. Ob yau mus puag nram no li na. Cov tsheb cav na, nej cov tsheb cav na. Tawv tiag tiag lawm. Cov tsis yog tus dub no ces nyob tsis tau tus daj na. Nyuj tawv ces tawv kawg nkaus li lawm. Ntau kiag li no lawm. Muab mas, muab mas, muab mas. Ua rau tus ntog kiag li no lawm, ua rau tus liab ntog kiag li no lawm na, lwm zaus mam nrau dua na tsoom phooj ywg na. Tawv kawg nkaus na tus no na. Tus nyuam dub no tawv tiag tiag. Nyob rau sab Kiaj Lwm na. Cawv Ham tus nyob rau sab Poob sab Kiaj Lwm na.